Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Tūkiaʻanga. Potu folofola: Mātiu vahe 18 veesi 7. ʻOiauē ʻa māmani koeʻuhi ko e ngaahi tūkiaʻanga. He kuo pau ke hoko ʻa e ngaahi tūkiaʻanga, ka ʻoiauē ʻa e tangata ko ia ʻa ia ʻoku hoko ai ʻa e tūkiaʻanga. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, fakamālō atu siʻo tauhi hao mo malu ʻeku moʻui, pea u aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Ka ko e ʻaho foʻou, pea mo e māhina foʻou. ʻIo, ke u kei fakapapauʻi ai pē ʻeku moʻui ʻoku ou fai ki hoʻo fekau, mo talaki ki māmani ʻa e ongoongolelei hoku ʻEiki ko koe ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ke ʻofongi mo ʻomi ʻa e akonaki lelei ke u fononga mo ia he māhina foʻou ko eni, ke u fakaʻehiʻehi mei he tūkiaʻanga ʻo e māmani, pea meʻa tēpū ke u fakapapauʻi ʻoku ʻikai ko ha tokotaha au ʻoku hoko ko e tūkiaʻanga. Mālō Sīsū ho maʻu akonaki lelei maʻaku ke u fononga mo ia he māhina foʻou ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ʻEiki ʻi ho ʻao, naʻa ʻoku ʻi ai ha taimi kuo te hoko ko ha tūkiaʻanga ki ha taha. Pea ʻoku ou vete ia ʻi ho ʻao ke fakamahino ko e ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu ia ke taʻofi pea sītuʻa mei he ʻulungaanga ko eni, he ʻoku ʻikai ke hōifua ki ai ʻa e ʻAfiona. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻetau aʻusia ʻa e māhina ko ʻOkatopa, pea moʻoni ko e hala fononga ne ʻikai honge he tūkiaʻanga ʻo e māmani ko eni, ka ko ʻetau aʻusia ʻa e ʻaho foʻou ni, ʻio, ko e ʻofa maʻataʻatā pē hotau ʻEiki. Pea hangē ko e lotu kuo tau fanongoa, ʻa e mahuʻinga ke tau fakaʻataʻatā ʻetau moʻui mei he ngaahi tūkiaʻanga ʻo e māmani ko eni. ʻA e ngaahi angahala ʻoku ne feinga ke fusi pē kitautolu ki mui mei he feinga ʻetau moʻui ke lalaka ki muʻa ke fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki kuo ne kotofa maʻa hotau hala. Pea ko e uki ia ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ke tau toe mataʻā ange he fonongaʻanga ʻo e māhina foʻou ni, ke tau fakaʻehiʻehi mei he fakatauele ʻa e fili, ʻoku ne hoko ko e tūkiaʻanga, ko e fakaholomui, ko e fakamamahi, ko e fakatupu maumau ʻi he moʻui. Pea toe ʻomi pē he folofola ʻo e efiafi ni ʻa e toe akonaki lelei foki ke tau fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke tau fakatupu pe hoko ko e tūkiaʻanga. Naʻa ʻoku ta nofo pē kitaua ko e tanumaki e kovi, ko e fakamamahiʻi e kaungā fononga mo e fāmili, pea te hoko ko e fakaʻaiʻai e kovi mo e angahala ke tō ai ha taha ki ha faingataʻa. Kaungā taʻo pē mo koe Sīsū. Ko e ʻaho ni ia pea mo e māhina foʻou ko eni, fiemaʻu ia ke ta toe siviʻi kitaua pea ta fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke ta hoko ko e fakatupu palopalema he nofo ʻa kāinga, he nofo ʻa e siasi, nofo ʻa e sosaieti mo e komiunitī. Pea heʻikai ke malava ke tau matanga mei he fakatūkiaʻanga mo e nānunga ʻo e fonongaʻanga ʻo e māmani ko eni, ʻo kapau heʻikai ke tau fakatomala, tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te moʻui ai, pea tohitongi ia ʻi hota loto, pea heʻikai ke ta ongoʻi ʻe kitaua te ta toe tō ʻi he tūkiaʻanga ʻo e māmani ko eni, pe hoko ko e fakatūkiaʻanga. Mālō Sīsū e maʻu akonaki lelei ke kamata ʻaki e fonongaʻanga ʻo e māhina foʻou ni. ʻEiki, taki atu siʻemau fononga, taʻo pē mo koe Sīsū, pea heʻikai te mau tō he tūkiaʻanga ʻo e māmani ko eni. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.